Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat timeless, iaitu gaya cintanya yang efektif. Teman-teman, hari ini kita akan menyemak hal-hal yang tidak kamu ketahui atau lebih tepat lagi, tidak kamu sedari akan gaya cintanya ke kamu. Teman-teman, pernah tak kamu terfikir, mengapakah ada kalanya kamu merasakan begitu mencintai seseorang ini dan perasaan ini semakin hari semakin kuat atau semakin bertumbuh? Sehingga ada beberapa di antara kamu yang bertanya-tanya, mengapakah kamu seperti begitu terobsesi dengan orang ini? Hari ini saya akan berusaha untuk meneliti akan gaya cinta si dia ke kamu yang sepertinya berjaya mengikat hati kamu untuk senantiasa terus di sisinya. Seperti biasa, channel reading ini terbuka kepada semua jenis hubungan dan bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyikapi bacaan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu untuk di like, comment, share, subscribe dan jangan lupa untuk nyalakan tombol loceng atau turn on the notification bell bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Terima kasih semua. Baik teman-teman, seperti biasa kita akan check energy si dia dahulu ya. Baik teman-teman, saya akan membuatkan dua level di sini ya. Level pertama kita akan check bagaimanakah energi dia atau gaya cinta dia ke kamu saat ini ya ataupun sekarang, dan kemudiannya kita akan check bagaimanakah gaya cinta si dia di dalam hubungan ini dan selama ini ya, ataupun sepanjang perhubungan ini. Tetapi buat masa ini kita lihat dahulu bagaimanakah energi dia atau gaya cinta dia ke kamu saat ini atau sekarang. Sepertinya gaya cinta orang ini sentiasa berjaya mengikat kamu ya. Maka hari ini saya akan cuba membantu melihatkan apakah yang dia lakukan sehingga gaya cinta si dia ini begitu efektif untuk mengikat kamu di sisinya. Sesuatu yang mungkin tidak kamu sedari. Kita akan lihatkan bagaimanakah energi dia atau gaya cinta dia ke kamu saat ini atau sekarang. Nah teman-teman, bacaan saya adalah timeless ya. Maka tidak kiralah bila kamu melihat video ini ya. Baik teman-teman, di sini ada self-indulgence. Saya akan buka semua kad dahulu. Palm tree. Ini adalah energi dia atau gaya cinta dia ke kamu saat ini ya, ataupun sekarang. Wow, sepertinya orang ini masih jatuh cinta dengan kamu ya. Tidak kiralah hubungan kamu baru, hubungan lama, sama ada kamu masih berkomunikasi, hubungan terjedah, atau saling memutuskan untuk memberikan ruang kepada satu sama lain. Saya melihatkan orang ini masih jatuh cinta dengan kamu ya. Masih memiliki perasaan ini untuk kamu. Baik teman-teman, sebentar ya, saya susun kad ini dahulu. Saya akan buka satu lagi. Wow, girl with a snake. Memang sangat sinkron ya dengan tema readingan hari ini apabila keluar kad ini ya. Girl with a snake. Seorang narsis yang akan menggunakan apa saja cara untuk mengikat kamu. Sudah pastinya teman-teman ya, di antara kamu pasti tertanya-tanya ya, mengapa selama ini jika kini kamu berjaya melepaskan diri daripada orang ini, pasti juga kamu akan bertanyakan soalan yang sama. Sama ada masih berhubungan atau berjaya melepaskan diri, kamu akan tertanya-tanya mengapakah selama ini kamu seolah-olah begitu terobsesi, sering mengingati dia, sering tergila-gilakan orang ini, sangat menyayangi dia, sehingga beberapa di antara kamu mengabaikan diri kamu, apatah lagi kesihatan kamu ya. Baik, bottom of the deck di sini ada Grim Reaper ya, sangat jelas ya tentang apa yang saya katakan tadi. Mungkin beberapa di antara kamu sudah memutuskan hubungan ini dan berjaya melepaskan diri dari orang ini. Walaupun sebegini rupa, pastinya kamu pernah bertanya, mengapakah sebelum ini kamu begitu terobsesi dengan dia? Atau jika hubungan ini masih berjalan, kamu juga mempunyai soalan yang sama. Baik teman-teman, ini adalah general reading, pembacaan umum yang akan menarik banyak energi di sini. Tidak semua kad yang terbuka akan resonate dengan kamu. Kamu cuba dengarkan intuisi kamu, kad yang mana satu yang lebih akan bergema di hati kamu.
Teman-teman, daripada 6 dan termasuk bottom of the deck, 7 kad yang terbuka di sini, saya boleh menyimpulkan yang orang ini masih memendam rasa untuk kamu. Apabila keluar girl with a snake, sangat menunjukkan dengan kuat ya, bahawa orang ini mempunyai sisi narsisnya si dia yang akan menggunakan pelbagai cara untuk mengikat kamu supaya kamu sentiasa tidak berjaya move on, sentiasa mengingati dia, senantiasa memberikan perhatian, senantiasa menyayangi dia. Baik teman-teman, beberapa di antara kamu, the relationship is already over, no second chances. Tetapi walaupun kamu tidak akan memberikan lagi peluang kepada perhubungan ini, telah memutuskan untuk berpisah, pasti kamu bertanya ya, tapi kenapa kak sebelum ini saya begitu bodoh kak? Saya sering memikirkan dia, sering terobsesi dengan dia. Maka hari ini saya akan cuba membantu kamu sedaya upaya saya untuk memperlihatkan dengan teliti apakah gaya cinta dia yang begitu efektif sehingga berjaya mengikat beberapa di antara kamu di sini ya. Baik teman-teman, di sini kelihatannya saat ini ada hubungan yang sudah selesai atau di hujung tanduk. Masih ada hubungan yang dalam proses di hujung tanduk, tetapi ada yang sudah menyelesaikannya ya. The relationship is over, no second chances, dan masing-masing sepertinya bertransformasi. Baik teman-teman, tetapi kad yang tertera, yang terbuka secara tegak di sini menunjukkan kamu berdiri dengan seorang yang narsis, yang akan menggunakan segala cara untuk mengikat hati kamu supaya kamu tidak berjaya move on. Maksudnya jika kamu melepaskan hubungan ini, telah lelah, hati kamu akan senantiasa mengingati si dia. Cupid arrow menunjukkan sebenarnya hidup kamu ini sebenarnya terbuka teman-teman. Jika kamu berikan peluang kepada diri kamu, akan ada cinta baru yang hadir. Tetapi di sini saya lebih melihatkan kepada kamu dan si dia yang masih berpegang kepada cinta yang sekarang ini. Teman-teman, apabila keluar kad mask ini ya, seseorang memakai topeng saat ini. Apakah hubungan kamu tidak mengizinkan si dia untuk tampil menunjukkan diri dia yang sebenar, maka dia terpaksa menggunakan pelbagai cara, pelbagai gaya cintanya yang efektif agar dia tetap dapat mengikat hati kamu. Nah, di sini apabila keluar kad mas ini, tidak perlu menjadi seorang tarot reader untuk menginterpretation untuk kamu interpret the meaning of the card ya. Maksud saya begini teman-teman. Sangat mudah untuk dilihat di sini. Ada hubungan yang mempunyai halangan, rintangan, obstacle, perbezaan antara kamu dengan dia, ataupun penglibatan orang lain yang membuatkan orang ini terpaksa memakai topeng, tidak melihatkan sisi sebenar si dia. Di sini ada the sword and the rose yang menunjukkan apa dengan jelas. Beberapa di antara kamu memerlukan kejelasan, clarity. Apakah the truth about this relationship ya? Apakah kebenaran akan hubungan ini? Kemanakah arah tuju hubungan ini? Dan kamu inginkan kebenaran, penjelasan, tetapi orang ini memakai topeng dan mendapati agak sukar untuk memberikan kamu clarity ataupun penjelasan itu. Maka saya melihatkan di sini hubungan ada yang sedang tertunda, digantungkan, posisi yang tidak jelas, dan kelihatannya saya merasakan kelelahan on both side ya, kamu dan dia. Teman-teman, tetapi dari segi perasaan si narsis ini, ada palm tree yang menunjukkan sebenarnya jika tidak ada halangan, tidak ada rintangan, tidak ada yang membantah, tidak ada yang tidak mendukung, maka perasaan orang ini sangat stabil kepada kamu. Saat ini, kad pertama menunjukkan apa yang sedang kamu dan dia lakukan. Tidak ketengahkan hubungan ini. Kamu dengan dia saling menepikan hubungan ini dan menumpukan kepada diri kamu masing-masing. Kamu memberikan dia ruang, dia memberikan kamu ruang. Mungkin ada yang LDR, long distance relationship di sini, sama ada berjarak daripada segi keberadaan ataupun berjarak dari hati. Sebenarnya agak mudah ya untuk saya tidak dapat menyebut perkataan itu dengan tepat ya, to interpret this relationship sebenarnya agak mudah. Di sini ada keadaan yang tidak jelas. Dengan jelas kad pertama yang tegak ini ya menunjukkan hubungan kamu dengan dia tidak ada kejelasan. Ada yang memakai topeng untuk menutupi perasaannya for good. Kerana ada sesuatu yang menghalang si dia
untuk tampil dengan dirinya yang sebenar. Ini apa yang berlaku saat ini. Jika kamu berikan ruang, peluang kepada diri kamu, teman-teman, akan ada cinta baru buat kamu. Tetapi di sini saya melihatkan seperti kamu yang menghalangnya diri kamu sendiri untuk maju ke depan. Beberapa di antara kamu already taken the first step, meninggalkan hubungan ini, cuba fokus kepada kehidupan kamu, career kamu. Tetapi teman-teman, kamu tidak dapat menafikan ada stability di hati kamu untuk orang ini. Maksudnya apa teman-teman? Beberapa di antara kamu walaupun pergi melepaskan, agak terkesan akan hubungan ini dengan orang ini. Nah, beberapa di antara kamu di sini bukan semua hubungan baru ataupun in the middle ya, 3-4 tahun. Itu bagi saya di tengah ya. Beberapa di antara kamu di sini hubungan ini sudah bertahun-tahun lamanya. You name it guys, bertahun-tahun lamanya. Dan keadaan ini sepertinya kalau saya lihat dibiarkan. Kamu tahu kenapa? Kerana lebih baik dibiarkan daripada menyakiti. Jika dibiarkan, gaya cinta si dia yang efektif. Jika dibiarkan, maka tetap akan ada peluang di masa hadapan. Tidak kiralah berapa tahun yang berlalu. Nah, saat ini teman-teman, kamu dengan dia seperti kurang komunikasi. Mungkin ada yang tidak berkomunikasi, sudah malas mengabari. Ada yang tidak bertemu, mungkin tidak pernah bertemu, dan sudah lelah akan koneksi ini. Namun, di hati kamu tetap ada perasaan rasa cinta ya. Cupid arrow menunjukkan tetap ada kepercayaan di antara satu sama lain yang jika diberikan ruang, diberikan waktu kepada satu sama lain, maka akan ada pemulihan ataupun kejutan ke depannya. Kamu dengan dia seolah-olah memahami, berikan saja waktu, bersabar, maka akan ada kejutan di depannya. Walaupun jauh di lubuk hati kamu yang terdalam, kamu inginkan kejelasan di dalam hubungan ini. Apatah lagi jika kamu adalah seorang single yang sudah lama jomblonya ataupun seorang janda atau duda yang kini mungkin lebih berhati-hati terhadap hubungan cinta. Dan kini kamu berdiri dengan seseorang yang memakai mask. Menutupi perasaan ini ada banyak energinya teman-teman ya. Salah satu energi tidak menunjukkan, itu lebih obvious ya, tidak menunjukkan perasaan yang sebenar. Salah satu lagi, teman-teman yang cuba memanfaatkan kamu, memanfaatkan kebaikan kamu, melihatkan kepada titik kelemahan kamu, maka menggunakan kamu dari segi kebaikan, dukungan emosi dan keuangan kamu. Nah, di sini kamu perlu berhati-hati. Di sini ada dua energi sekali lagi, sama ada kamu berdiri dengan seorang yang masih muda atau seumuran dengan kamu atau seorang yang sudah dewasa, agak tua ya dari segi umurnya. Apapun itu, orang ini tahu cara yang tepat untuk mengikat hati kamu. Kamu tahu kenapa teman-teman? Di sebalik sikap narsis ini, secara psikologinya, orang ini sebenarnya mulai jatuh cinta dengan kamu. Perasaan ini semakin hari semakin mendalam, membuatkan kini orang ini merasa insecure, tidak mahu kehilangan kamu. Dia sepertinya seorang yang sangat sensitif, seorang yang sangat peka akan perasaan kamu. Secara terang-terangan saya boleh katakan, dia kadang-kalanya lebih memahami kamu ketimbang dengan pasangan kamu. Jika kamu ada pasangan di sini ya, jika cinta bersegi-segi juga terlibat dalam pembacaan ini. Orang ini sangat memahami kamu. Dia mengetahui apa yang kamu suka, apa yang kamu tidak suka, dan orang ini tahu ya bagaimana untuk to charm your heart, untuk mengambil hati kamu di sini. Maka tidak kiralah ya sama ada kamu pandai memberi batasan ataupun menjaga jarak, orang ini tahu ya bagaimana untuk menghampiri perasaan kamu atau memenangi hati kamu. Di sini beberapa di antara kamu sudah mulai ya meletakkan sempadan seperti tidak begitu rapat dengan orang ini. Ini adalah kondisi kamu dan dia saat ini. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi bagaimanakah pula gaya cinta dia ke kamu di dalam hubungan ini. Kita lihatkan. Saya akan meneliti satu persatu teman-teman ya. Sebenarnya teman-teman, saya akui ya, gaya cintanya yang efektif. Tema ini sebenarnya agak sukar untuk dibincangkan. Tapi saya merasakan tema ini sangat penting untuk kamu. Kerana saya merasakan beberapa di antara kamu mungkin digunakan selama ini ya, diikat kerana orang ini sangat pandai menjalankan
gaya cinta yang sangat efektif sehingga membuatkan beberapa di antara kamu menjadi terobsesi, terikat dengan si dia. Maka saya merasakan tema ini walaupun sedikit complicated kerana ini adalah general reading ya, pembacaan umum yang pasti akan menarik energi banyak orang. Saya akan split card ini berkali-kali ya untuk menarik energi yang lebih tepat. Tema ini bukan senang untuk dibuat teman-teman. Memerlukan banyak fokus kerana pelbagai energi yang akan ditarik dan juga sebenarnya memerlukan masa. Tapi saya tidak mahu memanjangkan video saya, maka saya harus fokus ya. Bagaimanakah pula gaya cinta si dia di dalam hubungan ini? Kita lihatkan. Saya akan buka semua kad saja dahulu ya. Baik, di sini kita ada food. Wow. Kamu dengan orang ini kelihatan seperti kad ini ya. Pernah keluar makan bersama, jumpa bersama atau at least mempunyai keinginan itu ya untuk keluar bersama, makan bersama, jalan-jalan, pernah bertemu. Ada magic. Di sini kita ada mother. Wow. Ladies mantle, healing. Saya akan buka semua kad dahulu. Di sini ada growth, sun. Wow. Di sini saya menarik elemen api dengan kuat. Aries, Leo, Sagittarius ya teman-teman ya. Saya merasakan energi kegairahan yang begitu kuat. Prohesi, seorang yang menggunakan intuisi menjalankan hubungan ini. Breath, dolphin. Wow. Baik teman-teman. Di sini teman-teman saya melihatkan energi dia atau gaya cinta dia ke kamu selama ini ya. Dalam perhubungan ini, kamu dengan dia sepertinya banyak have fun. Banyak kebebasan yang diberikan ya kepada satu sama lain. Saya lebih merasakan kamu sangat bersabar dan banyak kebebasan yang kamu berikan kepada dia. Seperti jika dia tidak membalas textingan kamu, jika dia tidak seperti mengabari kamu setiap hari, kamu juga sentiasa bersabar memberikan ruang ini kepada dia. Orang ini sepertinya ya teman-teman, dia mempunyai sixth sense. Dia menggunakan intuisinya dan dia boleh merasakan apa yang kamu rasakan, apa yang kamu fikirkan. Perubahan-perubahan yang kamu lakukan, semua itu dapat dia tangkap tanpa perlu berbicara dengan kamu. Dan sepertinya kamu dengan dia masing-masing mempunyai intuisi yang sangat kuat ya. Beberapa di antara kamu mungkin pernah bersama-sama atau mungkin sama-sama menyukai ya haiwan ini. Dolphin. Saya menangkap sedikit energi. Beberapa di antara kamu mungkin mempunyai dolphin ini sebagai loket ya yang kamu pakai di leher kamu. I don't know why ya, saya menangkap energi. Mungkin ada lambang dolphin ini sebagai loket teman-teman ya. You know your necklace? Ini adalah loket kamu yang kamu pakai di leher kamu. Kelihatannya kamu dengan dia sama-sama menyukai ya underwater world, menyukai haiwan-haiwan lautan, menyukai haiwan ini, dolphin. Dan saya merasakan dolphin ini sebenarnya menunjukkan sikap ceria, having fun dan seseorang yang bijaksana. Seseorang yang very mischievous, nakal dan bijaksana. Teman-teman, orang ini ada sisi kenakalannya. Dan dia tahu ya bagaimana untuk memutarbelikkan kepala kamu dengan cara yang very fun tanpa kamu sedari. Di sini walaupun banyak kebebasan diberikan di dalam hubungan ini, ketertarikan kamu dengan dia masing-masing ya seperti api, maka membuatkan ada pertumbuhan di hati kamu dan di hati dia. Ada kegairahan seperti sun ini yang mewujudkan satu perasaan nyaman, kebahagiaan yang luar biasa. Kamu dengan dia sentiasa ya apabila memikirkan satu sama lain, sering merasakan kebahagiaan itu. Seperti inner child kamu dan inner child dia terkoneksi ya. Masing-masing seperti anak-anak yang gembira bermain bersama. Ada fun di dalam hubungan ini. Dan orang ini tahu ya bagaimana ada kalanya dalam kesibukannya, dia akan mungkin mencari masa, lama-lama sekali, mungkin seminggu sekali, seminggu 2 kali, akan mengajak kamu keluar, makan bersama dan sebagainya. Dia masih akan mencari jalan untuk supaya hubungan ini tidak terhenti begitu saja. Beberapa di antara dia memang akan ada meletakkan usaha bagi terus menjalankan hubungan ini. Sama ada hubungan ini cinta yang tidak terlarang ataupun cinta yang terlarang. Kamu sesuaikan saja dengan kondisi kamu. Di sini teman-teman,
pada saat ini saya merasakan hubungan kamu dengan dia sering on off. Kadang-kala orang ini bad mood, menarik diri, mendiamkan kamu, ghosting, kemudian kembali. Seperti dia memerlukan masa untuk bertransformasi dan untuk healing. Walaupun sedemikian, kerana perasaan yang kamu miliki untuk orang ini sangat kuat, maka kamu seperti play along. Biarkan saja. Walaupun on off, ada beberapa di antara kamu ini sudah berjalan bertahun-tahun ya. Sering makan barang bersama, keluar bersama, memilih makanan-makanan yang sihat dan pastikan sama-sama menjaga ya diet masing-masing. Dan di sini seperti masing-masing saya merasakan seperti walaupun cinta ini tidak ada penjelasan, tidak ada kejelasan hubungan ini, masih seolah-olah berharap ke depannya akan ada transformasi. Kamu berharap orang ini akan berubah untuk kamu. Tetapi di sini saya melihatkan orang ini lebih kepada kebebasannya, lebih kepada kerjanya, lebih kepada masa depannya. Agak sukar untuk kamu seperti dia sedang dalam perjalanan dan kamu cuba menghentikan perjalanannya. Ini agak sukar teman-teman. Orang ini sentiasa on the move dan agak sukar untuk kamu menyekat ya perjalanan dia. Dia lebih kepada menata masa depannya, kerjanya, perniagaannya, ingin mencapai cita-cita. Teman-teman, saya tidak tahu mengapa saya menangkap sedikit energi yang cuba memanfaatkan kamu. Beberapa di antara kamu sama ada berdiri dengan seorang yang agak muda ataupun sudah tua usianya. Orang ini sepertinya merasakan kamu lebih berjaya dari dia. Apa yang sedang dia lakukan, dia jadikan kamu seperti satu batu loncatan. Di Malaysia kita kata batu loncatan ya. Tetapi di Indonesia saya tidak tahu apa yang kamu panggil. Batu loncatan itu is like menggunakan kamu sebagai satu opportunity. Batu loncatan ini seperti satu peluang. Kamu ini satu peluang keemasan untuk dia mencapai sesuatu yang lain. Beberapa di antara kamu, saya menangkap energi ada digunakan oleh orang ini untuk mencapai matlamat pribadinya. Seperti jika dia berhubungan dengan kamu, sentiasa mengikat kamu, maka apa yang diingin matlamat pribadinya akan dicapai melalui kamu. Maka kamu ini dijadikan batu loncatan. Di Indonesia saya tidak pasti apakah bahasanya kerana saya orang Malaysia teman-teman ya. Maka saya akan gunakan bahasa Malaysia saya. Di sini teman-teman kamu harus berhati-hati jika ada energi itu. Energi ini bukan untuk semua orang. Some only ya, a few of you. Tetapi seperti saya katakan, ini bacaan umum. Kamu cuba tengok dan lihatkan, dengarkan yang mana bergema ataupun resonating with you. Yang tidak bergema itu kamu ketepikan sahaja. Baik teman-teman, hubungan kamu di sini teman-teman, ada light-heartedness ya. Light-hearted itu seperti orang ini sama ada masih bersama kamu ataupun sedang terpisah saat ini ataupun hubungan yang jeda, dia sentiasa gembira apabila memikirkan kamu. Apakah ada rasa sayang? Yes, ada rasa sayang. Ada kegairahan, ada kegembiraan. Kamu memenuhi inner child si dia. Dan orang ini sentiasa ya, kamu senantiasa membuatkan dia terfikirkan kamu. Ada rasa kegembiraan bersama, masih ingin keluar bertemu, berjumpa dengan kamu. Saya juga dapat merasakan ke depannya orang ini masih ingin bertemu dengan kamu. Apapun itu ya, dia masih ingin menjalankan hubungan ini. Cuma ada sedikit energi tadi, seseorang yang ingin memanfaatkan kamu dan menjadikan kamu batu loncatan. Now, itu kamu harus berikan perhatian dan berhati-hati dengan siapa kamu sedang berhubungan. Bottom of the deck, di sini ada air yang menunjukkan apa teman-teman? Air ini sebenarnya adalah satu bentuk energi. Energi ini seperti emotion ya, yang akan senantiasa mengalir. Air itu akan sentiasa mengalir dan kamu tidak boleh mencincang air ya, tidak akan putus. Hubungan ini menunjukkan perhubungan ini sentiasa mengalir. Dengan keadaan seperti air ini, begitu tenang. Hubungan kamu dengan dia sentiasa mengalir. Maksudnya jika ada yang melepaskan diri, pergi meninggalkan, saya dapat merasakan orang ini tidak begitu mudah melupakan kamu dan rasa cinta itu akan tetap mengalir. Dan ada ketenangan yang luar biasa jika dia fikirkan kamu. Jika orang ini bersalah kepada kamu, dia memikirkan kebaikan kamu. Dia memikirkan segala-gala tentang kamu di sini. Yang menenangkan dia, yang mampu menenangkan dia. Kebaikan, pengorbanan yang kamu berikan. Cinta yang tetap akan mengalir dalam hubungan ini.
Dan air ini menunjukkan kamu dengan dia saling terkoneksi. Teman-teman, jika ada air, energi itu akan lebih kuat. Maka kamu dengan dia sentiasa terkoneksi. Beberapa di antara kamu mungkin berhubungan dengan seseorang yang tinggal berdekatan dengan air, sangat suka melihatkan kepada sunset ini ataupun sunrise, kawasan-kawasan seperti di laut yang ada air, teman-teman. Kamu rasakan ada ketenangan yang seperti menyambungkan kamu dengan dia apabila melihat ketenangan ini. Menyukai sunrise, sunset, ya, ada ketenangan di jiwa. Dan walaupun ada hubungan yang sedang terjedah, tetapi kamu merasakan kamu masih terkoneksi dengan orang ini. Now, teman-teman, ada yang menarik diri untuk healing saat ini, tidak berkomunikasi atau kurang berkomunikasi. Namun orang ini menggunakan intuisinya untuk to reach out to you, ya. Dia menggunakan intuisinya seperti untuk sering terkoneksi dengan kamu. Seperti bertanya-tanyakan, ya, mengapakah hubungan ini sedang terjedah? Mengapakah ini berlaku di dalam hubungan ini saat ini? Mengapakah ada penglibatan orang lain? Mengapakah menjumpai orang yang tepat tetapi di waktu yang salah? Pelbagai soalan ditanya di sini. Now, ini adalah energi, hubungan ataupun gaya cinta dia di dalam hubungan ini saat ini, ya. Hubungan on-off. Panas sejuk, tarik hulur, datang dan pergi. Banyak ruang yang diberikan kepada diri masing-masing walaupun ada kegembiraan, ada hiburan, ada having fun, ada ketenangan. Saling menjaga hati masing-masing. Ini adalah gaya cinta dia di dalam hubungan ini. Nah, teman-teman, kita akan lihatkan bagaimanakah pula gaya cinta dia ke kamu selama ini, sepanjang waktu ini di dalam hubungan ini. Teman-teman, untuk menjimatkan waktu, saya akan buka semua kad dahulu, ya, untuk menarik energi dengan lebih tepat. Wow, 10 of Cups. Ada yang sudah berumah tangga dan kamu dengan dia seperti air ini mempunyai koneksi yang sangat kuat. King of Swords, teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pandai. Kita akan lihat dengan lebih jauh, ya. Mempunyai strategi, pandai mengatur cara dan tahu bagaimana untuk memenangi hati kamu, ya. Two of Wands clearly menunjukkan memang ada cinta bersegi-segi di sini kerana orang ini dihadapkan dengan sebuah pemilihan, terpaksa memilih. Eight of Cups, wow. Kamu lihat, ya, sangat sinkron, ya. Ada yang sedang healing, sedang mengundurkan diri daripada hubungan ini. Sama ada berundurkan diri secara permanen ataupun sementara waktu. Wow, kamu lihat, ya. Five of Pentacles bersebelahan dengan Eight of Cups yang menunjukkan hati yang begitu sakit, ya. Ditinggalkan dalam kesulitan, keterpurukan, hilang dukungan. Queen of Pentacles, wow. Saya akan buka semua kad dahulu, teman-teman. Nine of Cups. Kamu lihat, ya, Nine of Cups di bawah dolphin ini menunjukkan sangat bahagia dengan kamu dari segi emosi. You guys are always having fun together, ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu tiba-tiba saya menarik energi ini. Mungkin pernah pergi ke, you know that park, theme park, teman-teman. Pernah pergi having fun at a theme park, ya. Mungkin pernah menaiki roller coaster, slingshot, something like that. Having fun at a theme park together. Saya menangkap energi itu sedikit di sini, ya. Pernah pergi ke fun fair ataupun sesuatu yang menarik, ya. Makan bersama, happy, probably having ice cream together, menaiki rides yang menghiburkan hati. Saya mendengarkan jeritan-jeritan yang sangat having fun di telinga saya. You guys had fun before. Mungkin beberapa di antara kamu juga membawa, ya, jika ada pelibatan anak-anak di sini, Ten of Cups, pernah membawa anak-anak sekali, ya, ke theme park, taman hiburan, teman-teman, yang ada all those funny rides, ya. Apa tu? Rides tu apa, teman-teman? Seperti roller coaster, those merry-go-round, something like that, ya. Permainan-permainan di theme park yang menghiburkan. Saya mendengar jeritan-jeritan yang sangat bahagia, yang menggembirakan, ada yang meriliskan stres. Dan saya juga menangkap jeritan-jeritan yang seperti ada yang bertengkar di sini. Seperti ada yang bertengkar, mengutarakan kata-kata pedas. At the same time, ada energi bercampur seperti having fun. Wow, mix of energy, ya. Saya akan buka kad lagi, teman-teman, ya. Seperti saya katakan tadi, teman-teman,
tema ini tidak senang untuk dilakukan, tapi saya akan mengambil risiko ini ya, Seven of Pentacles, untuk membantu kamu, melihatkan mengapakah kamu, okey, di sini kita ada The Hangman ya. Mengapakah hubungan kamu ini seperti kamu ada kalanya terobsesi akan orang ini, ya, merasakan kamu seperti melekat dengan orang ini ya, walaupun ada yang sudah cuba menarik diri. Kita akan lihat dengan jelas nanti teman-teman. Saya akan buka kad-kad dahulu. Sebentar teman-teman. Kerana banyak kad yang perlu dibuka, maka saya terpaksa mengadjust kamera ini supaya kamu dapat lihat dengan jelas. Okay guys, we'll open the card ya. Di sini kita ada Nine of Swords. Wow, ada yang makan hati ya, kesedihan ya. Kamu lihat Nine of Swords di bawah Two of Wands. Apabila dihadapkan kepada sebuah pemilihan, sama ada kamu yang harus memilih, dia yang harus memilih, maka ada yang tidak dapat tidur malam ya. Sangat sedih. Wow, di sini kamu mendapat sun ini lebih kurang 2 kali ya. Satu di atas ini dan satu di bawah. Zodiaknya akan saya bacakan nanti. Di sini ada The Empress. Wow, kehilangan seorang sosok yang sangat menyayanginya. Queen of Swords. Wow, teman-teman, you have King of Swords and Queen of Swords ya. Kamu dengan dia sama-sama tegas dan ingin penjelasan. Wow, kamu lihat ya. Two of Swords, kebingungan. Baik, bottom of the deck di sini. Wow, kamu lihat seperti air yang mengalir ya. Sering terkoneksi, masih ada sebuah cahaya di dalam kegelapan ini. Masing-masing berharap, masing-masing mimpikan satu sama lain, merindukan satu sama lain, dan masing mengharapkan sesuatu ke depannya. Baik teman-teman, di sini kita akan membaca ya. Apakah atau bagaimanakah gaya cinta dia ke kamu selama ini, sepanjang perhubungan ini? Baik teman-teman, sepanjang hubungan ini, sama ada hubungan ini terjedah ataupun tidak, kamu dengan dia saling terkoneksi. Sering terkoneksi. Beberapa di antara kamu di sini mempunyai keluarga, mempunyai anak-anak. Kamu sesuaikan saja pembacaan ini bersesuaian dengan kondisi kamu masing-masing. Kerana yang menonton ini ada yang single, janda, duda, ada yang sudah memiliki pasangan, cinta segitiga dan sebagainya. Di sini teman-teman, King of Swords, Queen of Swords menunjukkan kamu dengan dia sama-sama bijak. Sama-sama sebenarnya tahu ya taktik yang dimainkan oleh satu sama lain. Selama ini orang ini pandai mengatur strategi dalam mengikat kamu di dalam hubungan ini kerana dia merasakan dia telah menjumpai seseorang yang matching intellectual si dia. King of Swords, Queen of Swords seperti soulmate. Ada persefahaman yang luar biasa, intelek yang luar biasa yang seperti menyambung ya. Kamu memahami dia, dia memahami kamu. Sama-sama memiliki pemikiran yang tajam. Tetapi apabila berlaku ketegasan seperti ini antara kamu dengan dia, secara tidak langsung wujudlah masalah kedua, keegoan. Saling gengsi, saling tidak mahu menurunkan ego masing-masing. Jika kamu ego, saya juga boleh ego. Maka masing-masing di sini ya, Seven of Pentacles. Apabila sudah ada keegoan ini, masing-masing walaupun terkoneksi, masing-masing menunggu. Kamu lihat ya, Ten of Cups, Seven of Pentacles. Sebenarnya terkoneksi, ingin pertemuan, tetapi masing-masing menunggu. I'm waiting for you, you waiting for me. Ini adalah gaya cinta yang sedang berlaku sekarang ya. Saya tunggu kamu, kamu tunggu saya. Kita lihat siapa yang akan mengabari satu sama lain dahulu. Apakah saya akan texting kamu dahulu, ataupun kamu yang akan datang kepada saya dahulu. Keadaan ini membuatkan apa teman-teman? Kamu lihat ya, King of Swords, seseorang yang kaku dan dingin. Dia mengatur langkah, mengatur strategi. Tetapi dia pandai. Dia tidak akan mengekspresikan segala tindakannya kepada kamu. Dia akan melihat sama ada, okey, jika saya diamkan cowok ini, jika saya diamkan cewek ini, apakah yang akan dia lakukan? Apa yang kamu lakukan? The Hangman. Kamu gantungkan saja. Kalau dia boleh melakukan ini, mengapa tidak kamu? Jika dia menggantungkan kamu, hubungan ini terjedah, sering on off. Kamu juga lelah, maka kamu juga menggantungkan hubungan ini. It's like you are playing his game. Tetapi kamu jangan lupa teman-teman ya, dengan taburan kad yang terbuka di sini, waduh teman-teman, saya menangkap easily ya, 6 energi yang berbeza. 5 atau 6 energi yang berbeza. Keadaan saya sekarang ya, sebagai seorang tarot reader agak kelam kabut.
Kerana ini akan memakan masa dan saya tidak tahu bagaimana untuk memberikan kamu semua senario itu. Baik teman-teman, dengan cepat saya akan berikan kamu 5 atau 6 senario. Dengarkan baik-baik. Bantu saya dengan memberi perhatian kamu. Try not to skip the video because this part is going to help you. Bahagian ini akan membantu kamu dan kamu dengarkan baik-baik. Senario pertama. Ada 5 atau 6 senario energi yang tertarik dari kad yang terbuka di sini. Teman-teman, saya bagi kamu A dahulu ya. Seseorang ini sangat mencintai kamu. Tetapi dia mencintai kamu dengan sangat-sangat dalam. Ya? Tetapi dia menjaga batas. Memberikan kamu hubungan on-off. Gaya cinta dia yang efektif adalah dengan memberikan batasan. Dengan adanya batasan, walaupun dia sangat mencintai kamu, dia berikan batasan supaya dia tidak kelihatan begitu mengejar kamu seperti seekor tikus. Maka jika dia memberikan batasan, kamu tidak akan merasa bosan. Nah, jika kamu tidak bosan kerana dia tidak akan sentiasa mengejar, kerana cinta yang begitu mendalam. Dia pernah mengalami pahit manis, dikecewakan sebelum ini, maka dia menjadi seorang yang lebih pandai, lebih experience. Kedepannya apabila dia tahu dia mencintai kamu, maka dia tidak mahu kelihatan mengejar kamu. Dia berikan batasan. Bila waktu kerja, kamu kerja, dia kerja. Diberikan batasan agar hubungan ini tidak akan membosankan kamu. Supaya tidak nampak ya sebenarnya dia begitu mengejar-ngejar kamu. Menunjukkan seperti dia busy, ada kerja yang perlu dilakukan, ada kehidupan seharian yang perlu dia jalankan, agar kamu senantiasa looking at this person as being very expensive. Ada sisi jual mahal si dia. Ini energi A. Apabila dia buat begini, seperti jual mahal dan sebagainya, maka dia sentiasa akan kelihatan mahal di mata kamu. Tidak mahu menunjukkan sisi sebenar si dia, wearing a mask, yang sebenarnya dia tergesa-gesa meledak-ledak cintanya ke kamu. Kamu faham ya? Ini energi A, agar kamu tidak akan bosan. Now, senario B di sini. Saya melihatkan ada beberapa yang masih di dalam tahap pendekatan, PDKT. Ataupun TTM, teman tetapi mesra. Now, tahap awal seperti ini, orang ini masih lagi cuba mengenali diri kamu. Tidak terburu-buru. Tetapi di sini ada kegairahan. Kamu dengan dia saling tertarik walaupun hanyalah sebatas teman tetapi mesra. Masih lagi di tahap awal, pendekatan. Ini energi B. Dan orang ini tidak mahu terburu-buru. Maka apa yang terjadi? Gaya cintanya yang efektif, dia lihatkan. Jika saya biarkan cewek ini atau cowok ini, apakah the next step yang akan kamu ambil? Ataupun effort yang akan kamu berikan, sama ada kamu seorang wanita ataupun lelaki yang menonton video ini, apakah usaha yang akan kamu berikan kepada pendekatan ini? Maka dia cuba memakai topeng. Dengan gaya cinta ini akan menjadi lebih efektif. Kerana ini baru dalam tahap pendekatan. Maka jika kamu yang berusaha, maka dia tahu dia boleh jalankan step keduanya untuk mengejar kamu. Dengan seperti ini, sama ada energi A tadi ataupun energi B, ini akan lebih berhasil mengikat hati kamu untuk sesuatu untuk yang jangka panjang. Maksudnya, for a long term, in a long run, lebih berjaya akan mengikat hati kamu. Maka orang ini, King of Swords, ada planningnya teman-teman. Orang ini ya, kebanyakan mungkin beberapa di antara dia berpangkat tinggi ya, mempunyai kedudukan yang baik dari segi pekerjaan seperti supervisor, manager, general manager, business director, managing director, atau dia mungkin seorang CEO. Kerana orang ini banyak akalnya. Bukan saja terhadap pekerjaannya, dia tahu gaya cinta apakah yang begitu efektif untuk mengikat kamu. Orang ini sebenarnya mempelajari kamu. Setiap dari kamu itu dipelajarinya dengan teliti. Yang tidak melihat ini, yang tidak menyedari ini adalah kamu. Tapi dia sedari. You are the Queen of Swords. Kamu juga tidak kurang kepandaiannya. Maka dia terpaksa menggunakan taktik yang lebih berkesan. Expansion. Akan meluaskan strategiknya untuk mengikat kamu. Teman-teman, tema ini tidak mudah untuk dilakukan. Saya memang memohon ya, kamu pay attention, berikan perhatian. Kamu boleh marah saya nanti teman-teman, tapi saya cuba membantu. Tolong dengarkan, ini untuk kebaikan kamu. Okey, itu energi A, ini energi B ya.
Energy A tadi saya ulangi, seseorang yang sangat mencintai kamu tetapi tidak mahu tergesa-gesa kerana takut kamu bosan, maka dia on off, tarik hulur. Okey, energy B adalah pendekatan, teman tetapi mesra, tidak mahu terburu-buru, memerhatikan segala sesuatu tentang kamu dengan detail, tidak mahu terburu-buru dan biar kamu yang mengejar. Baik teman-teman, itu energy B. Cuba ingatkan ya. Now, saya akan pergi ke energy C di sini. This one. Sebentar teman-teman. This one. Wow. Hangman. Sesuatu yang sakit. Ada sesuatu yang menyakitkan di sini. Baik teman-teman, energy C adalah seperti cinta pandang pertama. Orang ini ketika melihat kamu sudah jatuh cinta. Tetapi ketika kamu bertemu dengan orang ini, cinta ini energy C ya, dia sangat tertarik kepada kamu, cinta pandang pertama, kerana kamu memberikan kasih sayang seperti seorang ibu kepada dia. Dia merasakan walaupun belum mengenali kamu dengan baik, dia merasakan kasih sayang kamu seperti seorang sosok ibu atau ayah kepada dia. Dia merasakan kasih sayang melimpah dari kamu immediately, secara begitu itu secara almost immediate ya, dengan begitu cepat, secara tiba-tiba dia tertarik dengan kamu. Tetapi masalahnya, ketika kamu bertemu dengan dia, sama ada kamu sedang berhubungan dengan seorang yang lain, sama ada pasangan sah kamu atau kamu ada hubungan dengan orang lain, atau orang ini sedang menjalankan hubungan dengan seseorang yang masih belum selesai. Maksudnya masa kamu mengenali dia, dia sudah ada cinta lain yang masih lagi dalam proses, mungkin ingin selesai di hujung tanduk atau tidak diselesaikan dengan baik, atau masih on progress, masih berjalan. Percintaan itu menyakitkan untuk dia. Dan apabila dia melihat kamu pada cinta pandang pertama, ini seperti pelampiasan ya, tetapi tidak seperti melepaskan secara sengaja. Apabila dia sedang terluka dengan cintanya yang belum selesai, dia merasakan dia dapat curhat, mengekspresikan segala hatinya, menanyakan pendapat kepada kamu. Saya menangkap energi beberapa di antara dia juga ada bertanya ya, seperti mendapatkan tips-tips, pendapat dari kamu bagaimanakah jika seseorang ini, contoh ya, dia mengenali kamu hari ini dan tiba-tiba dia tanya, kamu tahu ada seseorang yang texting saya, tapi tiba-tiba textingnya begini-begini. Dia cuba bertanyakan pendapat. Dari sini saya rasa beberapa di antara kamu mungkin ada pernah experience pengalaman seperti ini, merasakan dia bertanyakan tentang seseorang di mindanya saat itu. Maksudnya dia berhubungan dengan seseorang yang lain yang masih belum selesai. Maka apabila dia mengenali kamu, it's like a pelampiasan, melepaskan segala curahan hatinya kepada kamu. Dia menangkap kamu sebagai seorang rakan, mencurahkan hatinya, mulai secara perlahan-lahan ya, tertarik akan karakteristik kamu, merasa selesa dan kemudiannya mungkin perlahan-lahan menyukai kamu. Dan di sini, gaya cinta si dia seperti apa teman-teman? Belum serius. Dia belum serius dengan kamu. Dia baru sebatas pertemanan, tetapi sudah tertarik dengan kamu. Maka apa yang dia lakukan? Dijalankan saja hubungan cinta dia yang sedang dijalankan, cuba menyimpan kamu. Kamu tahu bagaimana? Orang ini pandai mengambil hati kamu di sini teman-teman. Dia sangat pandai titik kelemahan kamu di mana. Dia cuba menjadi pendengar yang baik, cuba menjadi sahabat untuk kamu pula, mencurahkan segala hati kamu ke dia, mendengarkan kamu, seperti sharing. Ada sharing di sini antara kamu dengan dia. Ini energy C. Seperti sebatas persahabatan di tahap awal, saling sharing lagu contohnya, sharing videos, sharing cerita, sharing kehidupan seharian. Dan slowly ya, perasaan ini mulai evolve ya, and slowly developing into something more serious. Di sini, orang ini mendapati kamu agak, seperti saya katakan tadi ya, mempunyai sepemikiran, sepemahaman, mempunyai banyak persamaan dengan dia. Maka di sini sudah ada ketertarikan. Tetapi, kerana ini hanyalah sebatas persahabatan, gaya cintanya adalah seperti ini. Hubungan yang diberikan batasan, hubungan on-off, sedang terjedah, tidak pasti, tidak ada kejelasan, seperti atas ini. Kerana dia memakai topeng, dia perlu selesaikan kisah cintanya dahulu.
kemudian dia akan pertimbangkan. Seperti menyimpan kamu di simpanan, teman-teman. Maka cara terbaik, the hangman. Menggantungkan, tidak memutuskan, tidak memberi kejelasan agar sentiasa dapat seperti air ini menyimpan kamu. Orang ini pandai. Simpan kamu seperti wang simpanan, teman-teman. Itu energi C yang saya tangkap. Kamu jelas ya? Now, ada energi lain yang saya tangkap. Energi D. Di sini ada ketertarikan. Orang ini mengenali kamu sama ada daripada rakan-rakan kamu atau rakan-rakan dia, atau orang ini mengenali pasangan kamu atau kamu mengenali pasangan dia, maka mula mengenali satu sama lain, atau kamu dengan dia pernah berjumpa di sebuah majlis. Di sini teman-teman, apabila kamu bertemu dengan dia, energi D, delta ya, pada tahap awalnya, seperti orang ini hanya ingin, saya menangkap mungkin agak menyedihkan ya jika saya menggunakan perkataan ini, tapi this is facts. Kenyataannya seperti ini dan saya akan utarakan sahaja. Pada tahap awalnya teman-teman ya, orang ini kegairahan dia sangat meninggi pada kamu dan sehinggalah sekarang masih ada kegairahan ini. Perbedaannya, tahap awal itu dia hanya mengambil kamu sebagai satu bentuk hiburan. Wow, this is very painful ya. Dia hanya menganggap kamu sebagai satu fun, having fun, satu hiburan sahaja. Apa yang tidak disedari oleh si dia, this thing is backfire ya. Plan si dia ini, taktik si dia, apa yang sedang dimainkan oleh si dia ini, Cupid arrow ini akan terbalik, memanah semula ke hatinya. Pada permulaan, dia seperti memberikan perhatian, menyayangi kamu, mengambil berat, berkata-kata yang indah ya, bermain-main dengan perkataannya sehingga kamu jatuh cinta dengan dia. Dia pandai mengambil hati kamu di sini. Perkataan yang begitu romantis, yang sangat manis, tetapi akhirnya it backfire. Apa yang terjadi? Pada mulanya mengambil kamu sekadar hiburan dan apabila menyedari dia sudah menyakiti kamu. Saat dia menyedari dia menyakiti kamu, kamu mulai menarik diri. Barulah dia tersedar yang sebenarnya dia jatuh cinta dengan kamu. Now, this is getting serious. Pada tahap awalnya, kamu hanyalah sebentuk hiburan. Just having fun dengan kamu, tidak serius. Hanya ingin bermain-main, bersuka-suka. Mungkin contoh teman-temannya ingin memanfaatkan fizikal kamu. Boleh tak kamu hantarkan saya gambar kamu yang seperti ini, seperti itu. Kamu, you understand what I mean? Ingin melihatkan tubuh badan kamu, bla bla bla. Hanya sebentuk hiburan. Pada dia ini, this is just having fun. Tetapi setelah melihatkan keseriusan kamu, ketulusan cinta kamu, seperti Queen of Pentacles di sini, barulah dia menyedari dia sebenarnya tidak boleh tanpa kamu di sini. Sekarang ini dia dihadapkan oleh sebuah pemilihan, teman-teman. Now, di sini mungkin ada cinta yang bersegi-segi. Tadi di tahap awal menganggap kamu sebagai hiburan, kini jatuh cinta. Ini energi dia, energi yang berbeza. Maka gaya cinta dia terpaksa buat apa, teman-teman? Terpaksa memakan semula kata-katanya. Terpaksa makan hati because plan si dia ini backfire ya. Plan dia tidak menjadi. Strategi yang dia lakukan tidak menjadi, tidak berhasil. Maka apa yang berhasil, hatinya turut dimainkan. Sekarang dia harus memakai topeng ini dengan lebih kuat. Kerana gengsinya luar biasa, egonya luar biasa dan dia sebenarnya agak kaku dan dingin, teman-teman. Maka tidak dapat mengekspresikan perasaan dia ke kamu. Now, energy E. Beberapa di antara kamu, ini energi kelima ya, sudah pun berpisah. Sama ada baru berpisah atau sudah berpisah bertahun-tahun. Gaya cinta apa yang dilakukan di sini supaya sangat efektif? Maintain. Apa yang dilakukan? Dia maintain a distance with you. Menjaga batasan, menjaga jarak supaya tidak exchanging ya, kata-kata yang kesat. Supaya kurangkan percakapan, jangan banyak berbicara agar always playing safe ya. 10 tahun ke depan, 15 tahun ke depan masih akan berjaya. Jika diberikan kesempatan itu, celah-celah itu, dia masih akan datang berjaya untuk memenangi hati kamu kembali. Now, baik teman-teman, di sini saya sudah memberikan 5 energi. Energi ke-6, F, adalah seseorang yang ingin memanfaatkan kamu seperti saya katakan awal tadi, menjadikan kamu batu loncatan. Maka dia memakai topeng untuk mendapatkan sesuatu melalui kamu. Now, ini mungkin rakan bisnes, satu pejabat, satu syarikat,
kamu berikan perhatian. Ini seperti ingin mencapai matlamat pribadinya. Di sini orang ini menjalankan pelbagai gaya cintanya yang efektif. Salah satunya mendiamkan kamu, ghostingan kamu, tidak terburu-buru, membuatkan kamu bertanya-tanya, mulai penasaran. Dan apakah gaya cinta lain yang dilakukan yang sangat efektif? Menghilangkan diri, ya, bukan ghosting. Just go and disappear. Menghilangkan diri berhari-hari, berbulan-bulan. Dengan cara ini akan mewujudkan penasaran yang sangat kuat di diri kamu untuk senantiasa interested with this person. Kamu lihat kan, ya, apabila dihadapkan kepada sebuah pemilihan, dia akan menghilangkan diri. Kerana dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Di sini membuatkan kamu galau, membuatkan dia juga galau jika dia benar-benar jatuh cinta dengan kamu, ya. Menyedari tahap awalnya ini hanyalah sebatas hiburan, tetapi kemudiannya jatuh cinta. Sama-sama galau, tidak dapat tidur malam di sini. Ada yang berundur, ya. Mengundurkan diri, memilih untuk berundur kerana dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Mungkin untuk menjaga hubungan baik dan merasakan ini adalah solusi yang terbaik. The Sun. Walaupun kamu dan dia merasakan hubungan ini sangat berpotensi, ya, seperti kamu menjumpai soulmate kamu, tetapi merasakan terpaksa mengundurkan diri. Orang ini sepertinya, ya teman-temannya, dalam kesulitan keuangan, mungkin ada perniagaan yang tidak berhasil. Dia merasakan dia hilang dukungan daripada kamu, tidak mendapat dukungan daripada orang lain. Dia seolah-olah tidak mahu, ya, terlalu gengsi untuk meminta bantuan. Maka keterpurukan ini dipendamkan sahaja. Kerana dia adalah seorang yang sangat ego, dia lebih cenderung memilih mendengarkan intuisinya, menggunakan akal fikirannya yang bijaksana untuk menyelesaikan perkara ini ke depannya. Sebenarnya saya melihatkan ada energi yang bercampur. Bukan saja sedang dirunsingkan fikiran akan hubungan ini, tetapi juga kehidupan dia yang kucar-kacir dan juga perniagaan ataupun kesulitan keuangan dia yang perlu diperbaiki. Teman-teman, saat ini apapun gaya cinta dia yang saya lihatkan sangat efektif, ya, kerana dia berjaya mengikat kamu untuk sentiasa menyayangi dia. Tapi saat ini dia merasakan dia mulai kehilangan kamu. Kerana kamu jangan lupa, dia King of Sword, kamu Queen of Sword. Kamu terbalikkan saja, ya, untuk gender ini. Masing-masing pandai. Apabila diberikan ruang seperti ini, hubungan yang terjedah, masing-masing mempunyai ruang untuk memikirkan hubungan ini ke depannya. Maka kamu sudah mulai bijaksana memikirkan, kamu tidak akan mainkan lagi permainan ini. Orang ini pandai, teman-teman. Gaya cintanya yang begitu efektif, sehinggalah sekarang, ya, walaupun beberapa di antara kamu bertindak untuk pergi meninggalkan, kamu masih memikirkan dia. Maka itu menunjukkan apa? Gaya cintanya memang efektif. Dia tahu cara yang efektif untuk mengikat kamu. Tetapi teman-teman, kamu jangan lupa, ya, kerana ketulusan cinta kamu. The real love wins all, ya. Love above everything. Kerana rasa tulus cinta kamu kepada dia yang begitu tulus, kini dia mulai merasakannya kehilangan kamu. Dia tahu, ya, tanpa kamu sebenarnya dia tidak boleh, teman-teman. Dia merasakan dia sangat memerlukan kamu. Dia keluar dengan orang lain, menjalankan hubungannya. Tapi tidak ada orang lain yang kualitasnya sama seperti kamu. Di sini, teman-teman, ya, dalam hubungan ataupun tema pembacaan hari ini, gaya cintanya yang efektif, saya dengan jelas melihatkan ada dua cewek yang terlibat di dalam hubungan ini jika kamu adalah cowok yang menonton. Sama ada kamu jatuh cinta dengan dua cewek, atau, I don't know, mungkin salah satu pasangan sah, satu lagi pihak ketiga, kamu sesuaikan sahaja. Di sini ada dua cewek yang terlibat di dalam hubungan ini, dalam pembacaan ini, ya. Gaya cintanya yang efektif. It's like seorang cowok yang harus memilih di antara cewek A atau cewek B. Begitu. Kamu sesuaikan sahaja. Jika kamu adalah cowok yang menonton, jika kamu adalah cewek yang menonton, berhati-hati dengan gaya cinta yang efektif yang dimainkan oleh orang ini. Orang ini sangat bijaksana, teman-teman. Dia sering memberikan teka-teki kepada kamu waktu berbicara dengan kamu. Maksudnya, ya, contoh, mungkin dia katakan begini, kamu nak tak hari, saya bagi contoh, teman-teman, ya, minggu depan, tarikh ini, saya ingin ke tempat ini, dan dia akan diamkan. Dia akan melihatkan apakah kamu akan merespon, sama ada kamu juga akan turut serta pergi bersama-sama dengan dia, ataupun apakah saranan kamu, cadangan kamu terhadap apa yang dia sebutkan. Dia selalu akan berkata-kata halfway and stop. Dari sini kamu boleh menangkap, ya, orang ini mempunyai gaya cinta yang sangat efektif. Kamu jangan lupa, ya, King of Swords ini adalah raja
berdebat. Dia sangat bagus, sangat lihai ya teman-teman dalam segi pemikirannya, solving a problem, cara mencari strategi. Dia sangat pandai mengatur semua ini. Maka beberapa di antara dia mungkin a managing director of a company ataupun seorang CEO. Position dia sangat tinggi teman-teman. Dia memang pandai berfikir. Now, di sini teman-teman ya, orang ini seorang yang sangat menyukai kebebasannya. Dia sangat suka meluangkan masa dengan mungkin rakan-rakan di kantor, the colleagues ya, pekerja-pekerjanya, rakan-rakan terdekatnya, dan cenderung membiarkan kamu, memberikan ruang kepada kamu. Seperti biarkan kamu tertanya-tanya di manakah dia, mengapa dia begitu sibuk. Ini salah satu gaya cintanya yang efektif. Dengan ini akan membuatkan kamu penasaran, maka kamu akan terkejar-kejar ke depannya. Cara ini tidak akan membosankan kamu. Kamu faham teman-teman ya, orang ini pandai mengatur langkah dengan kamu. Biar kamu yang kejar, biar dia yang berlari. Maka dengan cara ini, kamu sentiasa akan kebingungan. Apabila dia berjaya meletakkan kamu di posisi yang sentiasa bingung, maka kamu akan senantiasa mengharapkan orang ini. Kamu faham teman-teman, orang ini pandai menterbalikkan cara pemikiran kamu. Reverse psychology teman-teman. Orang ini pandai ya. Dia sudah seperti 4-5 step ahead of the game dengan kamu di sini. Dan sebenarnya teman-teman, secara perlahan-lahan, walaupun dia mainkan permainan ini, secara psikologinya, mengapakah dia mainkan permainan ini? This is not a game at the first place. Kamu akan bertanya, teman-teman, kamu tahu kenapa? Orang ini narsis. Ada insecure yang sangat dalam di inner child si dia. Orang ini memerlukan ibunya. If I put it in that way, ya, dia seseorang yang memerlukan dukungan. Apatah lagi, dukungan emosi. Dia mendapatkan ini dari kamu. Maka dia tidak mahu and will swear never ever to lose you. Maksudnya sanggup melakukan apa saja supaya dia tidak kehilangan kamu. Maka dia mainkan saja permainan ini. Walaupun kelihatan keanak-anakan, dia mainkan saja. As long as dia akan berada 5 or 6 steps ahead of the game. Maksudnya jika dia melakukan ini, kamu lihatkan secara psikologinya teman-teman. Orang ini sebenarnya insecure, seorang narsis. Dia sangat takut kehilangan orang seperti kamu. Queen of Pentacles. Dia tidak mahu kehilangan orang yang berkualitas seperti kamu. Maka jika kamu adalah pasangan orang, jika dia tidak dapat memiliki kamu, cinta itu tidak semestinya memiliki. Orang ini, 9 of Cups menunjukkan unconditional love. Cinta tanpa syarat. Dia akan senantiasa memberikan kamu ruang as long as hati kamu dapat dia miliki. Kamu jelas teman-teman? Maka dia akan melakukan apa saja cara. Kamu lihat teman-teman. Saya sudah berkata-kata dengan begitu banyak ya, dan kad ini keluar. Apabila kad ini keluar, kamu sudah faham ya, the devil. Kemelekatan, ketergantungan. Orang ini akan melakukan apa saja cara as long as kamu jangan move on. Tidak boleh move on. Gaya cintanya yang efektif adalah dengan mengikat hati kamu. That's why teman-teman, sekarang ini jika kamu masih berhubungan, masih mencintai dia, ataupun kamu yang sudah ingin pergi ya, meninggalkan, kamu akan tertanya-tanya, kenapa kak ya? Bagaimana untuk selesaikan karma ini? Kenapa saya masih seperti orang gila kak? Kadang-kadang saya tidak dapat tidur malam. Tergila-gila kan dia? Kerana ini permainan yang dimainkan. Teman-teman, dia penuh strategi. Gaya cintanya sangat efektif. Dia tahu titik kelemahan kamu dan bagaimana untuk mengikat hati kamu. Maka kamu senantiasa akan penasaran. Kamu akan senantiasa berminat akan orang ini. Kerana dia menahan minat dia kepada kamu. Walaupun energi A, B, C, D dan E tadi. Dan ada energi F yang cuba memanfaat. Kamu cuba sesuaikan dengan kondisi kamu. Jika kamu merasakan penyampaian saya hari ini terlalu cepat, kamu boleh replay. Kerana saya tahu video saya selalu panjang, nanti ada yang tertidur. Maka ini sangat penting teman-teman. Saya berusaha di sini ya, walaupun keadaan saya tidak begitu sihat. Saya berusaha agar menjalankan tema ini begitu sukar untuk dilakukan. Kerana sekali buka kad ini teman-teman, 6, 5 energi yang masuk. Dan saya tidak tahu ya, how to give it to you one by one. Kadang-kadang saya berdoa ya, kamu berada di depan saya, lebih senang untuk diutarakan seorang-seorang ya. Tapi kerana saya tidak menawarkan personal reading yang berbayar, maka di sini saya usahakan agar kamu faham. Orang ini memainkan gaya cintanya yang begitu efektif, kemelekatan. Di sini teman-teman ada kata-kata kesat yang saya dengarkan.
ada yang having fun. Apapun itu ya, orang ini akan berjaya sedaya upaya tidak move on, supaya kamu tidak move on dari hubungan ini. Kamu lihat ya, ada tali-tali yang mengikat kamu dan dia bersama-sama di sini. Toxic relationship, teman-teman. Orang ini sebenarnya, narsis ini memakai topeng ini sangat gila-gilakan kamu. Sebenarnya kamu yang tidak melihat, tidak menyedari akan hal ini. Tapi apa yang dia lakukan? Dia jalankan gaya cintanya yang efektif agar kamu yang mengejar, agar kamu yang menggila-gilakan dia, agar kamu yang terobsesi. Permainan ini terbalikkan. Sebenarnya, apa yang kamu sedang rasakan adalah perasaan sebenar dia kepada kamu. Tapi dia tidak mahu dia jalankan ini. Maka dia mainkan permainan ini supaya kamu yang merasakan segala sesuatu ini. Beberapa di antara kamu ya, mungkin seorang janda atau duda yang sangat sudah jelas ya akan permainan seperti ini kerana kamu pernah mengalami pernikahan yang gagal, maka menjadikan kamu seorang yang lebih kuat, lebih berpengalaman. Kamu memutuskan saja hubungan dengan orang ini because you know very well what kind of game this guy or this girl is playing ya. Kamu sangat jelas. Nah, di sini teman-teman, orang ini tidak akan membuat keputusan kerana dia dalam kebingungan, agak sukar untuk memberi kata putus kepada kamu kerana mungkin ada penglibatan cinta segitiga di sini ya. Apabila keluar kad devil ini, forbidden love, cinta bersegi-segi yang juga mungkin mempunyai perbezaan agama, suku, budaya, kepercayaan dan sebagainya. Baik teman-teman, di sini kamu lihat ya, orang ini akan cuba mempertahankan walaupun dalam keadaan putus asa. Jika kamu pergi meninggalkan ataupun dia terpaksa berundur, jauh di dalam hatinya, kamu lihat devil. Kamu ingat begitu mudah untuk dia lepaskan kamu? Walaupun kamu melepaskan dia, dia akan pastikan ya, mungkin ada yang akan memastikan kamu tidak bahagia dengan orang lain, teman-teman. Pada dia, kamu ini hak milik si dia. Devil, what do you think devil would do? Devil tidak akan melakukan sesuatu perkara like an angel, teman-teman. Dalam energi keputusasaan, ada rasa beban ya, dia akan teruskan. Dan saya tidak mengatakan semua energi jahat di sini ya. Ada yang benar-benar mencintai kamu. Jangan salah dengar ya, ada yang benar-benar mencintai kamu tetapi terpaksa memakai topeng. Kerana mungkin ada forbidden love di sini, cinta segitiga. Cinta yang tidak mengizinkan, maka dia terpaksa melakukan ini, menutupi perasaannya dalam keadaan lelah. Kamu lihat ya, masih ada celah-celah ini. Masih berharap ke depannya kerana kamu adalah motivasi si dia, harapan si dia, dukungan kepada si dia. Tanpa kamu dia hilang dukungan. So kamu cuba sesuaikan energi mana yang akan bergema dengan kamu. Teman-teman, saya tidak akan terkejut jika pembacaan hari ini akan lebih ya membingungkan kamu. Tetapi tenangkan fikiran kamu dan cuba fikirkan energi mana yang masuk dengan kamu. Jika kamu merasakan energi ini agak berkecamuk, tidak sesuai, just take this reading as sebuah hiburan pada kamu, teman-teman ya, tidak mengapa. Baik teman-teman, energi yang paling kuat terbaca di sini adalah Capricorn, Aquarius. Yang terkuat adalah Capricorn, Aquarius, Leo, Taurus, Libra, Virgo. Yang paling kuat di sini ya, dan juga Pisces, teman-teman. Itu energi yang paling kuat dan saya rasakan semua zodiak hadir hari ini. Earth sign Capricorn, Taurus, Virgo, air sign Gemini, Libra, Aquarius, fire sign Aries, Leo, Sagittarius, dan di sini juga kita ada water sign Pisces, Cancer, Scorpio. Baik teman-teman, ini adalah gaya cintanya yang efektif. Permainan yang dia mainkan, gaya cintanya yang berjaya mengikat kamu sehinggalah saat ini. Baik teman-teman, saya harap kamu bersabar. Kita akan lihatkan ke depannya. Saya mungkin akan membuka 3 kad sahaja ya untuk tidak memanjangkan lagi. Kita lihatkan ke depannya apa yang bakal berlaku. Seseorang yang menjalankan gaya cinta yang efektif ini, apakah yang bakal berlaku ke depannya untuk kamu dan dia? Come together. Wow, masih akan ada pertemuan ya di antara kamu dengan dia di sini. Kelihatan dengan jelas masih akan ada pertemuan. Wow, teman-teman, kamu lihat hidden depth ya. Sesuatu yang disembunyikan akhirnya akan terbongkar ke depannya, teman-teman. Kita aminkan saja, hopefully apa-apa yang dia nyorok atau sembunyikan dari kamu akan terbuka ke depannya, teman-teman. Dan kamu dengan dia akan bertemu ya. Mungkin daripada pertemuan ini saya merasakan akan ada sebuah penghasilan ataupun sesuatu yang terungkap ke depannya. Divination, wow.
orang ini bukan saja mengikat kamu daripada permainan ini, saya merasakan orang ini juga mengikat kamu dalam secara batin, menggunakan doa, intuisinya. Saya juga merasakan beberapa, mungkin segelintir kecil dari si dia, menggunakan ilmu kebatinan di sini. Mungkin tidak semua yang pergi melihatkan kepada tarot reading ya, untuk mengikat kamu atau melihatkan keadaan kamu sekarang. Jika kamu sudah lama berpisah, tidak berkomunikasi, menggunakan ilmu kebatinan, mencari tahu daripada seorang sosok orang tua, bagaimanakah keadaan kamu sekarang, apakah kamu masih mempunyai perasaan kepada si dia. Kerana ada the devil tadi teman-teman ya, orang ini sepertinya ke depannya, jika saya lihatkan ketiga kad ini, masih akan menjalankan gaya cintanya yang efektif untuk mengikat kamu. Baik, di sini teman-teman, ke depannya saya melihatkan masih akan ada yang menarik diri ya, untuk healing. Sama ada ini kamu bertegas untuk menarik diri, untuk healing, ataupun ini adalah energi dia yang mulai berputus asa kerana kamu sudah mulai pandai, sudah tahu akan permainan yang dimainkan. Baik teman-teman, kita lihat saja kepada initial yang hadir hari ini. Saya mohon maaf ya teman-teman ya, kerana agak sukar untuk saya pendekkan readingan yang bertema seperti ini. Jika kamu merasa bosan, kamu boleh skip saja, atau boleh pause video ini dan melihat sedikit demi sedikit ya, supaya mendapat pemahaman yang lebih jelas. Baik teman-teman, di sini kita ada F Foxtrot, G Golf, R Romeo, E Echo, X X-ray, A Alpha, C Charlie. Kita lihat lagi, ada Y Yankee, S Sierra, ada huruf V Victor, dan ada huruf D Delta. Jangan begitu bergantung kepada initial dan zodiak yang hadir. Yang penting selalu saya terapkan di sini, apakah bacaan ini bergema di hati kamu. Itu yang penting teman-teman ya. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya benar-benar berharap readingan hari ini dapat sedikit sebanyak membantu kamu dalam menemukan sebuah pencerahan ya, terhadap soalan-soalan yang pernah kamu tanya di hati kamu. Teman-teman, yakinilah akan doa-doa kamu, and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.